Meskas tuaj laij teb tas na, tuaj tsuav av tas, cog qoob loo rau na. Xyoo no tuaj ntsib Meskas, Meskas tsis tau tuaj, thov tsis tau Meskas pab laij qhov av me aiv no, es cog ub cog no li, tsis tau cog li. Tuaj tsis ntsib thaub ne, ces yuav laij yus xwb los yeej tsis yooj yim na. Qhov me aiv na, qhov me aiv no koj tiv kheej kwj av xwb. Qhov me aiv no rau puag tom no, laij qhov no coj cog qoob loo tab sis mas zoo nkaus xyoo no tuaj tsis ntsib thaub ces tsis laib cog, ces laij los mas yuav me tuaj laij xwb xyov puas laib cog thiab. Tab sis no Meskas twb muab laij tag, twb tsuav tas na, ces twb cog qoob loo rau lawm, xyoo no twb thaub cog tau na. Kuv tuaj luaj qhov kev me aiv rau tod nag hmo thiab, tuaj luaj qhov kev me aiv rau tod sab tiag, rab mus xuas rab na. Tuaj luaj qhov kev no xwb, sab tiag li. No tsis hais yuav mus ua teb tim teb chaws Nplog kwv tij Hmoob, tuaj luaj kev no xwb sab npaum no tas. Tuaj hlob mus kev tsheej tsheej xwb na. No mus tom teb, ces tuaj txog pem teb no ces nrog fawb, tej no nyom twb txij yus yog na, nyom loj loj xwb. Tuaj mus luaj thiab yuav tsis tau cav tuaj luaj thiab kuv lub ntses no tuag thiab. Xuas txuas xa xwb mas pob khawv nkaus na. Qhov tseeb tseeb ntev tsis tau ua hauj lwm hnyav, ua tsis tau teb rov qab xa hav nyom xwb mas sab tiag. Cov nyom tuaj luaj tau ob hnub no ces nws tuag tag lawm, twb ho rov qab hla zaws tuaj thiab. Tab sis mas hnub puas no kho tau lub ntses ntawm tso, mam li coj tuaj txiav cov nyom no kom tag, ua dab tsi los thiaj zoo ua. Nyom ntsuab xiab xiab kwv tij. Peb nyob teb chaws no ces dej hnub tuaj thaij tej niag ntsaaj lawv khib nyiab no nkaus xwb, tsis muaj ib yam tsi tshiab nej saib na kwv tij Hmoob na. Hav nyom ntsuab xiab, pob kws laij tag, lawv laij teb tag yuav cog qoob loo rau, xyoo no cog tau. Tej khib nyiab tej taw los ntau mus no tab sis mas tseem thauj los ntxiv, coj rau rau lub caij winter no no tuaj pub qaib na, tuaj tu tsiaj tu txhu thiaj li uas tau chaw sov thiaj li rau taws rau tag tsis no no yus. Coj nej tuaj saib qhov qub tas li xwb kwv tij Hmoob nyob tim teb chaws Nplog ces nej mus thaij tom roob hauv pes noj qav noj ntses noj roob ris noj kab pum noj kub noj pas noj cws noj everything na. Ces no ces ntsuag ntsuag ces tsis muaj dab tsi li, tshuav lub qhov muag xwb. Tuaj thaij tej nyuag nyom khib khib nyiab nrog tsuag nrog tsuag ntawm yus qhov nyuag property li, tej nyuag liaj teb no xwb las. Qhov no 20 acre. Peb cov ntoo khib khib nyiab tsis muaj xyoob tsis muaj hmab na. Ces xyoo no qaib los tuag tag tshuav ob peb tug qaib no xwb. Xyoo no txom nyem kawg li. Laus thiab. Muaj mob thiab. Ua cub muab rauv taws hlawv niag qaib rau hauv, rau qaib tuag. Ua tsis tau dab tsi li na. Yog yuav xuas txuas luaj qhov no rau puag tod xwb mas ntshe yog kam tiag tiag puag tim tsheb na. Kam tiag thiaj li luaj ntshe ib tav su no xuas txuas xwb na. Ib tav su ntshe ib hnub, qhov cov nyom no loj thiab tuab kawg nkaus li. Laus tsis muaj zog thiab tsis tas ntawd xiam tes xiam taw thiab ceg tawv thiab, ces ua dab tsi los ua tsis tau kwv tij Hmoob. thaij duab no rau nej saib. Nyob teb chaws Nplog ces nej mus thaij ub thaij no toj roob hauv pes mi nas mi noog, suab kab suab noog suab tsiaj suab txhu quaj zom zaws kho siab zim ho nroog ntsuag ces teb chaws no nroog ntsuag txom txom nyem tsis muaj dab tsi li. Niaj hnub saib tuaj cov nyuag qaib no xwb las. Tshuav ob nyuag cawm me me aiv no, tshuav thaub kev dub no, tso sab laj nyuam thiab. Yog qaib sib ncaws nyob puag ta. Muab thaij duab rau saib thiab tseem tuaj ua me ntsis xyoo no tseem tuaj npiaj lub sej, ib lub me nyuam sej rau qhov no kom tau chaw tuaj rau poj niam me nyuam nyob no nkaus tuaj tsiaj txhu tus qaib tom no tsis ua tau lub tsev rau ua tus nraj yam tim sav. Tsis tau tuaj ua tsev ces poj niam me nyuam tuaj txog txhua chaw nyob ces lawv tsis kam tuaj na. Ok, lawv muab thaij no rau saib, lam hlwb hauv YouTube xwb. Ok, ua tsaug ntau qhov nej pab saib na.